Владимир Занҭариа, апоет, ажурналист, алитератураҭҵааҩ, акритик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа академик, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аушьҭымҭа. Активла далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, иара убас аидгылара аԥҵара. Акритикатә статиақәа икьыԥхьуеит иҳаҩсыз ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа инадыркны. Апоезиатә еизгақәа, апублицистикатә шәҟәқәа, аессе, ателефильмқәа дравторуп. Адунеитә поезиа антологиа аҟынтә хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәа аԥсшәахь еиҭеигахьеит. Абзиара шәықәзааит, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Абзиара шәықәзааит иахьатәи ҳаиҿцәажәара иалахәу ҳинтеллигенциа, ҳҿар. Иахьатәи ҳцикл атема иахьӡуп, иналкаан иаҳҳәозар, ашьхаруа жәларқәа рдипломатиеи раамысҭашәареи аԥсихологиатә ҷыдарақәа Мураҭ Иаӷан, Мураҭ Маан исуфитә концепциаҿы ҳәа. Мураҭ Иаӷан Аԥсны ҳауаажәлар дрылаҵәеижьҭеи, иара идунеихәаԥшра, иара идоуҳатә ԥшаарақәа аԥсуаа ирзааигәан, ирышьашәалан иҟалеижьҭеи рацәакгьы ҵуам. 2001 шықәсазоуп Аԥсныҟа данымҩахыҵыз, уаанӡа Аԥсны раԥхьатәи ахада аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынбеи иареи ашәҟәқәа рыбжьысуан. Ижәдыруеит. Нас Виачеслав Чырыгба, ҳпрофессор, ҳакадемик, Мураҭ Иаӷан изкны, иахьеиԥш исгәалашәоит, агазеҭ аҿы, Республика Абхазиаҿы ианиҵеит иуникалтәу акьыԥхьымҭа, Мураҭ ихылҵшьҭра иазкны, Мураҭ иԥсҭазаара иазкны, Мураҭ игәҭакқәа, ихәыцшьақәа ирызкны. Убри нахыс хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла даҳзаатуа далагеит. Ари иналукааша адоуҳауаҩы, ахәыцҩы, афилософ, аԥсуа философ, аԥсуа психолог. Мураҭ Иаӷан Маан, Маануп нас шьҭрала, иара иҩуеит уи атәы. Аԥсуа аедыгьтә доуҳатә дунеи аҿы ицәырҵра, са сгәанала, уи сара сымацара сгәаанагара акәӡам, шәаргьы усоуп шәшазнеиуа издыруеит, ҳауаажәлар, ҳҵарауаа. Иналукааша хҭысуп Кавказаа, Аԥсны, Нхыҵ Кавказаа генеалогиала, шьҭрала, шьала-дала еизааигәоу ажәларқәа зегьы ҳзыҳәан. Иара афакт ахаҭа иҳанаҳәоит аԥсуара, адыгара, адыӷаӷа ҳәа иашьҭоуп, ижәдыруеит, ҳашьцәа адыгаа, ӡра-ԥсра шақәым. Уи аԥсуа, ачеркес дахьыҟазаалак ишицу, уимоу ишицыԥсуа, ус идеалла ҳахәаԥшуазар. Убас идеалла ҳахәаԥшыртә иҟаиҵеит, ичаԥеит Мураҭ Иаган. Раԥхьаӡа акәын аԥсуа ҟәыӷа ду изку инарҭбаау информациа, ишысҳәаз еиԥш, цәыригеит апрофессор Чыргба. Нас даҽа даҟьа ҿыцк аатит ҳәа ҳҳәар ҟалоит ҳҭоурых аҿы Владислав Арӡынбеи Мураҭ Иаӷани реибадырра, урҭ лассы-лассы ирыбжьысуаз асалам шәҟәқәа, аигәныҩра. Ҳара гәадура ҳалацәажәар ҳалшоит шьардаӡа зҵазкуа даҽа фактқәакгьы. Мураҭ Иаӷан иаԥиҵеит иара ихатәы суфисттә философиатә концепциа. Сара алшара сыман сиҿцәажәарц, аинтервиуқәа имысхырц абра аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭа дача ҳәа изышьҭоу аҿы дыҩнан, иара мчыбжьык иназынаԥшуа ауаа неиуан, иуацәа, иҭахцәа, иҩызцәа, дыздыруаз, дыззымдыруаз, даабандаз ҳәа. Еишьҭагылан инеиуан. Саргьы убра алшара сыман сиҿцәажәартә. Уи иаԥиҵаз абри аконцепциа, аамсҭа қьабз ҳәа зыхьӡиҵаз, ианыԥшит, ӷәӷәала ианыԥшит аԥсуааи, аедыге жәлари, ашәуааи уҳәа, ҳара еижьрацәоу ами ажәларқәа, ҳауаҩшәаратә ԥсихологиатә ааӡашьа система ҷыдарақәа. Уи ус дналас-ҩаласны, хшыҩзцарак ҳәаны даанымгылаӡац, асистема ҳзаԥиҵеит. Ауаҩы махашьахала, доуҳала иԥшӡара, еиҿкаашьа, ичаԥашьа, ихәыцшьа, иҭышәынтәалашьа, абарҭ зегьы-зегьы ҟаҵашьас ирымоу, абри зегьы-зегьы, абри ашҟа аҽыҳаракышьас имоу ауаҩы, абри ааирԥшит ари ҳџьынџьуаҩ дуӡӡа. Ҳәарас иаҭахузеи, Кавказтәи адипломатиа ашьаҭақәа раарԥшраҿы иаӷан ихы иаирхәоит уи ажәытә ԥышәа, аха уи адырра ирҿиоит иара исуфисттә мистицизм иҵанаҳәоз ахшыҩзцарақәа рыла. Уажә ара ԥсышәала еиҭаганы исымам аҟынтәи цәаҳәақәак урысшәала иалаагалеит ҳәа егьамам, егьырҭгьы ираҳап иӡырҩуа. Бабков Владимир ҳәа иҟоу аиҭагаҩ дуӡӡа, Фолкнерраа, Америкатәи англыз бызшәала иҩу аклассика еиҭазгаз аҟаза ду иоуп еиҭазгаз, ишыжәдыруа еиԥш, «Сара сааит Кавказ шьханхыҵынтә» ҳәа иҟоу Мураҭ иусумҭагьы, нас «Аамсҭа қьабз» ҳәа, нас аҩынтә раан иҭыҵызгьы Бабков иоуп еиҭазгаз. Уи ирмацәысит истиль. Ус еиҭагоуп. Ус иааигоит иажәақәа, иара Мураҭ иажәақәа, урысшәала иаҳҳәозар абас иоуп. «Самого великого из всех суфиев, что когда-либо ступали по нашей земле, зовут Иисус Христос. Это я знаю. Но позвольте мне рассказать немного о самом слове суфий. Оно происходит от арабского саф, что означает сущность или сокровенная сущность. Таким образом, называя кого-либо суфием, вы говорите, что он предпочитает форме сущность, что его не сбивает с толку внешний облик вещей. Суфий — это человек, который судит о вещах согласно их подлинной сути, независимо от того, как они выглядят. Суфий прозревает истинную ценность всего окружающего. Разве не это было причиной, по которой распяли Христа?» Абри иара Мураҭ иажәақәа роуп, нас уи аурыс еиҭага аҟынтә иаазгеит. Мураҭ Маан дышмаҷыз, иани иаби илра ааӡахьан аамсҭашәаратә хымҩаԥгашьа ҳаракы. Жәлар рдипломатиа иацыз акәамаҵамақәа, аԥҟарақәа. Мураҭ Маан иара иҟыбаҩ аҷыдарақәа ируакын уи. Абар иара идоуҳатә биографиаҿы сара аԥсшәахь еиҭазгеит уи, даараӡа исцәыуадаҩын, игәаӷьуазшәа, нас еиԥш иҟоу аусумҭа аиҭагара, аха исылшеит. Аҵыхәтәаны сымч ақәхазшәа збеит, ауаагьы исарҳәеит, иаԥхьаз исарҳәеит, избанзар, абзац-цыԥхьаӡа хынтә-ԥшьынтә аус адызулом. Уаҵакгьы ӷәӷәоуп, аниуансқәа ҵаулоуп. Урҭ зегьы-зегьы аԥсуа лексикатә система ианраалатәын. Насгьы сара аурыс еиҭага аҟынтәоуп ишеиҭазгаз, англыз бызшәа усҵәҟьа кык-ҩбак ракәымзар иабаздыруаз. Аха исылшаз ҟасҵеит. Абар уи ԥсышәала дышрылацәажәо абарҭ зыӡбахә сымоу аамсҭашәаратә ҟазшьа ҷыдарақәа. Сара сыкәша-мыкәша, иҳәеит, иҟаз ирдыруан ацхыраара аганахьала сшыласыз, сшеилҟьаз, лассы-лассы исыдҵаалоз рацәаҩын уадаҩрак аныҟаз. Иаҳҳәозар, ҷкәынак аҭаацәара далаларц иҭахызар, бзиа иибоз, илаҿаршәны мап ицәылкуазар, сара сахь дымҩахыҵуан, ԥсыхәас иамоузеи усыцхраа ҳәа. Усҟан сара сҿынасхон аԥҳәызба лашьцәеи лҭахцәеи лҭаацәеи рышҟа. Сара сҭаацәара пату рықәын, ражәак рыԥхылнадон. Уигьы ахьсыхәоз рацәаӡан. Ианаҭахуз слеишәагь сырџьбарон. Аинраалаҩ, абжьаҟазаҩ ироль цәгьамкәа исықәҿион. Ари зегьы ирылшаӡомызт. Иара еилиршон, дацәыԥхамшьакәа уи атәы иҩуеит. Уигь дипломатиа ҳаракуп. Иара убас Мураҭ еиҭеиҳәоит Каирынтә иааз, анкьатәи иаҭырқәа ԥашьаз уаҩ нагак имаҭа ацхыраара шылҭахыз, уи лабдуцәа, лабацәа илзынрыжьыз аҭаҵәах аԥшаараҿы. Ахьымаҭәагьы абас ашәҟәык иагәылаҵан, абра иҟалар ҟалоит, абра иҟалар ҟалоит ҳәа, убра, абри аԥхьа, абри адаҟьа абас ихьарҽны иахьыҟоу бахәаԥш, нас уа бахәаԥш, аха ԥсыхәа лзамҭеит. Арахь иахьыҵәаху Ҭырқәтәыла, Стамбул ауп, Стамбул ауп рҳәеит. Нас Мураҭ ишҟа иара излеиҩуала даарышьҭит, ԥшаашьа змамыз аҭаҵәахгьы лзиԥшааит. Леила, Леила рҳәоит, нас, дара мрагылара, Леила захьӡыз уи аҳкәажә. Уи, нас, иара аҵыхәтәаны ҳцәиҵәахӡом, егьгәаԥхеибашьеит иареи лареи. Аха абни ахьымаҭәа иҵәахны наҟ илзынрыжьыз, дызхылҵыз илзиԥшааит, аха уи иара аҭоурых, убри аԥшаара аҭоурых иацу уанаԥхьо, угәы хыҭ-хыҭуа убыс ала асиужет аарԥшуп. Ара иара ишәҟәыҩҩратә ҟазарагьы џьашьахәшәа иаарԥшуп. Ари асиужет лакәшәа, притчашәа иҟоуп, аха аҵакы ӷәӷәоуп. Ауаҩы игуманисттә цәалашәарақәа, идоуҳатә цәалашәарақәа рымч, рнырра еилыхха иаанарԥшуеит. Иара убас ароман «Сара сааит Кавказ шьха нхыҵынтә», нас адоуҳатә биографиа, адоуҳатә автобиографиа ҳәа азиҳәоит иара, аха уи аҩыза ажанр ыҟоуп, ижәдыруеит. Аха сара ароман ҳәа азысҳәоит, избанзар излароманым ҳәагьы збом ари. Ароман афабула, ароман ахьаҵырҭақәа, аиқәҳәаларсҭа, аԥыртларсҭа, акомпозициа, нас литератураҭҵааҩык иаҳасаб ала са избоит ароман ахаҿра, аилаҵашьа, аилыхшьа. Даара инарҵаулан иаарԥшуп аҩбатәи адунеитә еибашьра дуӡӡа иалагаанӡа, насгьы уи ашьҭахь Мураҭ иабацәеи иабдуцәеи Ҭырқәтәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы Чолру ҳәа иахьашьҭоу Чорлу, ус еиԥш аҭыԥқәа ауп ицахьоу иаахьоу, ижәдыруеит, Арда Енвер-иԥа иахьазааигәаз, урҭ иабацәа ирымаз адгьылқәа нап рыдкыланы, ақәаарыхра даналага, аибашьра ду ашьҭахь. Ну, џьоукы иныркылт адгьыл, уара уанахыламԥшуа, џьоук ықәлап, џьоук цәырҵып, егьип, нас аимак-еиҿакқәа хылҿиааит. Аха иабацәа рыдгьылқәа ракәын, дашьҭалт. Избанзар, аибашьра ду ашьҭахь иҭаацәа ныҟәигара акәын ииуа, иҭахы дрыцхраар акәын, дцеит убрахь, мрагыларатәи ахәҭахьы Ҭырқәтәылаҟа. Ақәаарыхра далагеит. Насгьы убри адгьылқәа напаҿы аагара даналага, аконфликтқәа дрықәшәеит акымкәа-ҩбамкәа, иара иааирԥшуеит уи. Актәи аконфликт зыхҟьаз иаҳәшьа гәакьа, иаҳәшьа гәакьа лакәын, аха ус аныҟалало ауп, ижәдыруеит, зегь мазеины ианылба, адгьыл аҽаҩра ду аанашьҭуа ианалага, агәҭа ҳшароуп. Арҭ аархырҭақәа ҳабацәа иаҳзеилан иаҳзынрыжьит, еицыртәын ҳәа, лашьа хәыҷык лашьа ишҟа дашшуа далагеит, аҭыӡшәагьы аахылҿиаауама уҳәо аҟынӡа. Аха Мураҭ, иара излеиҩуала, аҟыҟ-ҿыҟи аимаки ацәымӷреи рымҩа данымлакәа ари аус аҿы, иаамсҭашәара, иҟәыӷара, ҩныҵҟала идоуҳала ибеиара, игәыҳалалра аԥхьа иргылеит. Ижьрацәара даӷрамгылт. Иаԥсуара ааирԥшит иахьынӡазалшоз. Иршеит адгьылқәа. Сара иаҳа аџьабаа ақәызбеит, аԥхӡы азкасҭәеит ҳәа мҳәакәа, ари аҳәшьа даҳәшьоуп иҳәан, иҽаҩрагьы ишаны, идгьылқәагьы еиҟараны ишаны, егьи абас ала еилгартә уахь ихы ирхеит. иара аԥсуа моральтә кодекс иҽанираалеит, иҽаниршәит. Ари аконфликт салҵит ҳәа игәы ишҭаз, даҽа конфликт аҿы днанагон. Иарбану? Уа инхоз уи аҭыԥқәа рҿы қәырдцәан. Ақәырдцәа рыԥсы азыцәгьахан, иара рабацәа еизынрыжьыз иара идгьылқәа рныркылеит. Иара дыҟан, аибашьра дыргахьан, егьихьан, арахь арра дцо даауа дықәнаҵ, ахылаԥшра дамам рҳәан, инапыҵархалеит. Урҭ иареи аусқәа реилыргара рықәшәеит. Аха уаҟа ауаа ацәгьақәа рацәахеит, иара иааирԥшуеит уи атәы, абрагь ҳасабла икылатәаны иеихсит. Аха дырзымшьит. Иҳәоит иара, смашьына абрахь атыша, атыми тышахь саман ицоит, схәуп, иҳәеит. Аха убысҟан, иҳәеит, сыԥсраны сыҟазар, сахьзырԥоз ссирк ҟалеит ҳәа иҳәоит, Анцәа дызбеит, иҳәеит, сара, Анцәа дсацәажәеит, иҳәеит. Акагь ухьуам, снапы уануп ҳәа иҳәан, иҳәеит, сыԥсы еиқәхеит, иҳәеит, сеиқәхеит, иҳәеит. Иара Иисус дызбеит ҳәоуп ишиҳәо. Иара дсуфиуп, аха аԥхьа абри Иаса Қьырс аиашахаҵаратә мҩа акәын дызқәыз. Сагьаазхәыцит, Џьохар, дареи Омар Беигәа Швециоуп ҳәа соуп иахьуԥшааз, Абиблиа ахәҭақәак аԥсшәахь еиҭеигеит ҳәа умҳәахьаз. Арахь иара аԥсылман тәылаҿ дыҟан Омаргьы. Аха ани интерес ишьҭыхны еиҭеигеит. Аригьы иара Омар Беигәа иҵаҩцәа дыруаӡәкын, уи атәы сҳәоит, Мураҭ. Нас Быҭәба Мысҭафеи иареи аизааигәара рыбжьан доуҳала, Омар Беигәа ихшыҩ, идырра, ишәшьыра иҵагылаз уаҩын, уигьы џьашьахәыртә иоуп абри ақьырсианреи аԥсылманреи реигәныҩрақәа, амотивқәа. Аԥсра абла данҭаԥшы, иҿаԥхьа дцәырҵит аԥсҿыхҩы, ус ауп иара ишиҩуа. Ажәакала, егьа хынҭа-ҩынҭа ҟыба-ӡыба дрықәшәаргьы, Мураҭ даауан ацәгьеи абзиеи дрыбжьагыланы, ԥсыхәа ахьынӡамоу адипломатра, ауаҩышәара аарԥшуа, аха уаҳа ианамуӡалак, ацәгьа зныршоз ауаа хәымгақәа рықәнага иақәиршәон. Уахьгьы дыџьбаран. Нас уаҳа ԥсыхәа анамоулак, аԥхьа абжьаҟазара иҳәон, ауаа дигалон, џьара еимакы-еиҿак, аха иара имҩа шьаҟьасҭала инагамызт. Ахылҟьа-ҿылҟьа, аимак-еиҿак, егьи агәаҟрақәа, адгьыл аус, ҽак аус. Уимоу, убри адгьыл аус аҿы иԥырхагаз аӡәы уахык диԥшааит уа иҩымҭа хазынаҿ иҳәоит. Иҭаацәа ргәы еимыргакәа дәылигеит. Дәылиган дҽықәтәаҩын иара, аҽқәа иԥсы рыӷран, Мураҭ дааигеит абрахь џьара. Зегь зыршаз уара уоуп, иҳәеит. Уаҳа абри аҵыхәа ԥумҵәар, ԥсҭазаара уоуам, иҳәан, Кьарахәгьы инеиҿакны, егьины, абрас уаҳа абри иҟалаз аӡәгьы имаҳароуп. Наҟ аӡәы имаҳароуп, ашьҭа урӡроуп, иҳәеит, абри сшашьҭақәа абра уаҩы имбо ишыҟало еиԥш, уаргьы убыс убри ашьҭақәа урӡроуп, егьи ҳәа абысшәа сахьаркны иҳәоит. Ианаҭахыз, аҵәы зыршоз, аҭыӡшәа зыршозгьы, ани абжьаҟазарақәа, адипломатиақәа рыла ԥсыхәа анамоулак, нас ԥсуаҵас, шьхаруаҵас ишрыхәҭоз ала иџьбараны драцәажәон, уа аҭыԥаҿы инеигон. Ус дыҟан иара. Сара Мураҭ Аԥсны данааи, мчыбжьык иназынаԥшуа сицын. Аиҳабыраҿы аус зуан, сиҿцәажәон, сидтәалон. Арыжәтә агьама ибон, егьиуан, аха иҽадицаломызт, иҟазшьа ус иҟан. Нцәахәык еиԥш сихәаԥшуан, ишәшәызӡом. Абри ԥааимбарк уи иацәажәошәа акалашәа дыҟан, иеилаҳәашьа, исахьа, ичаԥашьа, иҭеиҭԥш, иӡара калахәҵәаӡа, 95 шықәса ирҭысхьаз ауаҩы, ҳаҷкәынцәа реиԥш деилыхха дныҟәон. Нас абра хәҩык-фҩык шәеидтәалан шәиацәажәозар, шәыла дынхыԥшылар шәызусҭоу шәеиҳәон. Ҳазегьы ҳтәан, ҳазусҭцәаз уи, иара ҟазшьақәа ажәак-ажәакала, Уара абас ухәыцуеит, уара абас уҟоуп, уара ауп. Уимоу иуҵәахуа, амни иҩныҵҟала гәынхәҵысҭла иҵәахны иумоугьы иузыҵәахӡомызт. Џьара ҩысҭаа ркумызаргьы, иаразнак ула ихы ибаалон, иуеиҳәон. Психолог дуӡӡан. Агәра згеит иара иԥсҭазааратә ԥышәа мацара шакәмыз иҳараку, иҟоу ахшыҩзцарақәа дрызкылсыртә алшара изҭаз. Мураҭ инарҵаулан идыруан аҭоурых, адинхаҵарақәа, аҭоурых, иара адинхаҵарақәа рҭоурых, ҷыдалагьы иналукааша асуфицәа русумҭа хатәрақәа. Џьашьахәыс иукыртә иҟан иԥҳәыс, аԥсуаа ҳкәажә ззырҳәо Мези Гогәуаԥҳа, иара рҩыџьагьы раристократиатә еигәныҩшьа. Иара дцәажәозар лыбжьы уаҳауамызт. Ларгьы џьара жәак лҳәарц лҭаххозар, иаргьы уи дмырԥхашьакәа, лгәы дамыскәагьы аҳәашьа дақәиршәо акалашәа даҟан. Инарҵаулан иаарԥшуп аԥсуаа рхәыцшьа, рмилаҭтә ҟазшьа, рдипломатиатә бызшәа, ртакт. Мураҭ ишәҟәы рҿы «Сара сааит Кавказ шьха-нхыҵынтә», «Я пришёл из-за гор Кавказа» ҳәа ирылаҵәахьоу ашәҟәы аҿы. Иара Владислав Григори-иԥа иоуп убри ихы иадҵан иҭзыжьыз, ауаа ирбап ҳәа, ԥсышәала еиҭагатәуп ҳәа. Иара иаамсҭашәара, икәашаша, ишәаҳәашьа, иҽықәтәашьа, иаҳәаҟьашьа, аиҳабра-аиҵыбра аинститут аҷыдарақәа, уи уа Ҭырқәтәыла даныҟаз ашкол ҷыдахь дныҟәон, асуфицәа рорден ашҟа. Аха иара иабацәа абри аҳәаҟьашьагьы идырҵеит. Уимоу, мхашьахала дыӷәӷәахарц азыҳәан абри анышәаԥшь ирпыҵны, инацәкьарақәа, агьиқәа, имахәҿа ӷәӷәахарц азыҳәан, шьыжьы инаркәыхәлаанӡа иаҭахызаргьы анышәаԥшь ирпыҵыр акәын, ани ҟаиҵар акәын, абри имаха, ишьаха идоуҳатә дунеи рпропорциа дашьҭан. Убри иара ихы-иҿсахьагьы ианыԥшуан, убысшәа ихәыцшьагьы ианыԥшуан, иҭеиҭԥшгьы ианыԥшуан, џьашьахәын. Иара убас Мураҭ иусумҭақәа реиҭагараан сара игәасҭеит аԥсуа-черқьес ҟазшьа излаҟоу анаҩсангьы идеалк аҳасабала аӡыргара дшашьҭаз иара. Иаԥхьахьоу ишәгәалашәоит, Дима, ишәгәалашәозар акәхап, ачерқьес арԥарцәа Қарҭ иалалан ианцоз ҳәа иҩуеит иара. Урҭ дауаԥшьқәан, иҳәеит, урҭ зегьы иныҟәоз зегьы абри амҩақәа, апроспектқәа ирныз Қарҭ зегьы ирылукаауан, зегьы иаарылыҳәҳәо иҟан, иҳәеит, ирыҩсырцәан, иҳәеит. Рыбжьгьы рдуны ицәажәон, иҳәеит. Дара рыда уаҩ даамшәо убри Қарҭ апроспект аҿы ҳәа. Уи ус ухәыцыр ҟалоит, Қарҭҵәҟьагьы ус убжьы рдуны уцәажәо, ачерқьесцәа, аԥсуаагьы уи алшара абаҟаз, аха иара ус иҭаххеит, ус иҟазарц. Ус ҳагьыҟоуп, уи Қарҭ иалалангьы аӷьеҩҳәа ицәажәо иҟоу, иааз ҳамдыруеи, абиԥарақәа хаҵаҵас аӷьеҩҳәа рхы ламырҟәӡакәа ицәажәон, ҳаизыҟазаашьақәа шыуадаҩызгьы. Убырҭқәа зегьы-зегьы инҭырҷҷааны иҭиҵаауеит. Иџьоушьаша аԥсуа психолог иуаҩышәаратә концепциа злашьақәгылоу аҟазшьақәа убоит иара Мураҭ ихымҩаԥгашьаҿгьы, еилаҳәашьа, нас ихы ҩышьҭыхны хрыжь-хрыжь ицәажәашьаҿ. Ус акәын дышцәажәоз, ара данрацәажәоз, абас ихы ларҟәшәа-агьишәа акәымкәа, абас ихы ҩышьҭыхны. Насгьы дахьыҟазаалак уадаҩрас, хынҭаҩынцас дзықәшәазаалак, џьара исыхәап, џьара сыҿнахып ҳәа шьаҿак дацәхьамҵит иара ииаша, иара ипринцип. Имилаҭ цәаҩаџьԥара, иҟазшьа, уимоу, амчрақәа иаадырԥшуаз убарҭ аԥсуа ҟазшьақәа ратәамбара Ҭырқәтәыла, насгьы Мураҭ ишьхаруа ахылҵшьҭра иацыз аԥагьара, ацәаҩаџьԥара, убри атәамбара амотивқәа ируакуп сгәанала хәҭак ахьала. Ус уи мацара акәым, аха иара Ҭырқәтәыла ааныжьны Канадаҟа ицара зыхҟьазгьы. Насгьы уахь данцоз, ишәгәалашәозар, Канада мацара акәӡам, ахсаала нықәиҵан, но, Зеландиа ҿыц, Австралиа, анахь, арахь атәылақәа еилиԥшаауан. Иаҳа сара сахьҭышәынтәалаша, сара сҟазшьа, сара схәыцрақәа егьирны ирышьашәалахаша иҳәан аҵыхәтәаны дагьааимаркит, Зеландиа ҿыц ааракәу, ҽа ҳәынҭқаррак акәу, Австралиа, аха иара Канада дазааҭгылеит, Канада даангылеит. Ишәгәалашәозар, аҽыбӷаҟазараҿы иааирԥшыз аиааира дуқәа Ҭырқәтәыла ӡырнагон. Нас Рим ачемпионат аҿы диааит, аԥхьахә игеит аҽыбӷаҟазараҿы, Берлин, убыс акырџьара аԥхьахәқәа игахьан 36 шықәса рзыҳәан. Уимоу, Муссолинигьы ашәҭқәа, Муссолини ихьӡала наганы идыркит аԥхьагылара ахьигаз азыҳәан. Аха абни иара Ҭырқәтәылатәи акоманда дахыԥхьаӡалан акәын, нас, ус ами, уи даҽа ҳәынҭқарран, иара саԥсыуоуп ҳәа ихы ишьон, аха паспортқәагьы иқәырҽаныз, нас, Ҭырқәтәыла атәылауаҩ ҳәа акәмыз, убри хьымӡӷишьон. Арахь Ҭырқәтәыла ахьӡ ҭигон. Уигьы акы ҳәа гәыҵханы иман, убри убыс ала смилаҭ цәанырра иахьазымныҟәо даҽа дунеик ҳәагьы дхәыцуан. Нас анҭ аконфликтқәа зыӡбахә сымақәаз аки-аки еицыло Канадаҟа ихы ирхеит. Ишәгәалашәозар, аҽыбӷаҟазараҿы иааирԥшуаз, нас, Ҭырқәтәыла ӡырнагон, уаҟагьы дахьнеизгьы нахьхьи Канада, нас дыԥшылан ихы ааимырԥшит, дыԥшылаҩык еиԥш акәымкәа дыргылаҩхеит. Ани идыргалт, ари идыргалт аусурҭақәагьы иқәа, аха иара имуит, ԥхӡы ашаҟа аҭәаны, ахатәы ҩны ргыланы, сшьамхы неиқәыршәны, ҭынч сажәра саԥылап ҳәа иҭесԥыҳә неихырԥхьо дымтәеит, иҽазҵәылхны дашьҭалт аԥсуара, аамсҭа уаҩышәара ӡыргара Канада, ишәҟәқәа абаҳаури, ҳабеиҿцәажәари ҳәа, агәыла-азла, аҩыза ақәла изхьаԥшыртә ихы ҟаиҵеит. Уимоу иаԥиҵеит ашьхаруа кәашашьа атәымуаа иахьиҿырҵаашаз астудиа. Уа еиҿикааит, иҟоуп акадрқәа, са избахьеит авидео. Иҟоуп акадрқәа иара рҵаҩык иаҳасаб ала, урҭ ссирха иџьашьахәқәа иахьыдирбо, иҵаҩцәа, иҿыԥшыҩцәа, иара аԥхьа дгылан дцо дкәашо, шьхаруаҵас, егьырҭ ишьҭалан икәашо, Канадаа, Америкаа изҳәаз еиԥш. Мураҭ ашәа ҷыда изылкит еицырдыруа канадатәи ашәаҳәаҩ, артист нага Лорена Маккензи. Уи афильмқәа, еицырдыруа фильмқәа рҿы ашәа лҳәо, артисткоуп. Убриаҟара абни иара аамсҭа қьабз ҳәа имаз, ахәыцшьа, адунеихәаԥшра дыхнахит лара, лҽагьалалырхәит иара иклуб, ашәагьы изылкит, ашәа ссирк изылкит, аҭынчра аҵоуп, ахаара аҵоуп. Шәааи, нас, иаазыркьаҿны акәзаргь ҳрызхьаԥшып Мураҭ Иаӷан исуфитә ԥшаарақәа зхылҿиааз адунеитә псылмантә суфизм адацԥашәқәа. Уи доуҳатә гәыцә хадас иамоуп аскетизм, амистицизм, насгьы даара иҵаҟоу, иԥшқоу ауаҩышәара, агәыҳалалра, суфизм аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа иреиуоу махашьахала, уаҩышәарала, дипломатиатә ҟазшьала инагоу, иҳараку ауаҩы иааӡара. Ус еиԥш иҟоу ауаҩы илшароуп иара Анцәа ицишаз аԥсабара иацу, ицишаз аԥсабара иацу ахамаԥагьара, аҵабыҵассара, аҳара-амра, убырҭқәа риааира, ирахәым аҟазшьақәа мап рыцәкра. Аԥсуаа ирымҳәо ухы уаиааироуп ҳәа. Убри дашьҭан. Агра бааԥсқәа риааира, абри апроцесс аҿы асуфизм ашьаҭаркыҩцәа ароль ҷыда азыԥҵәаны ирыман ауаҩы игәы-иԥсы ирхылҵуаз ақьиара, ацқьара, аиашара. Урҭ ргәаанагарала дарбанзаалак ауаҩԥсы идоуҳатә дунеи амаӡақәа раартра иалагатәуп адырҩы Муҳаммед иԥсҭазаара аҿырԥшрала. Уи асуфистцәа ус ирыԥхьаӡон, уи нарҵауланы иаарԥшуп Аҟәырҟани Суннеи рыԥшьаҩыратә ԥҟарақәа рҿы. Иара убас суфизм атрадициақәа рышьаҭақәа цәырҵуа иалагеит 10-тәи, 10-тәи ашәышықәсақәа инадыркны, уи иазку арҿиамҭақәа, апостулатқәа аарымӡаа ыҟоуп. Убарҭқәа зегьы идыруан Мураҭ. Нас, шыжәдыруа еиԥш, дыҟан Георги Гурџьиев ҳәа, ԥсихолог дуӡӡа. Уи ашкол аԥиҵеит, аԥсихологиатә школ. Индиагьы иман мрагылара, дыҟан кыр жәашықәса, Урыстәыла далагеит. Гурџьиевгьы абарҭ ирзааигәаз адоуҳатә цәырҵрақәа, адоуҳатә дунеихәаԥшра ныҟәызгоз уаҩ дуун, Мураҭгьы убри Гурџьиев иӡбахә иҳәоит ироман аҿы, Гурџьиев идунеихәаԥшышьақәа даараӡа ибзианы идикылон, дырзааигәан. Уимоу, Гурџьиев ишьҭеиху психологуп ҳәагьы дазызԥхьаӡоз ыҟан. Мураҭ Иаӷан итеософиатә теориаҿ ихадароу хшыҩзцароуп ауаажәлар рыҩныҵҟа ауаҩытәыҩса иҭыԥи ироли, адоуҳаи агәамчи реизыҟазаашьа, Мураҭ ихәыцшьа, идунеихәаԥшшьа, идипломатиа аилкаара уадаҩхоит, иаазыркьаҿны акәзаргьы, ҳаламцәажәар иара ибиографиа. Сара ани аклассикатә принцип ишаҳәо ала ибиографиала саламгеит са иахьатәи сцәажәара, ҳаиҿцәажәара, избанзар, биографиа ани ишаабо диин, дыԥсын, егьи ҳәа, уи хәыҷык игәыԥҵәагоуп, игәырҿыӷьгоуп, арахь саахеит. Аха ари иара ибиографиа ус уназыхо-аазыхо акәӡам, џьашьахәшәа иҟоуп, уигьы иара ифеномен аанарԥшуеит. Мураҭ иаб ихьӡын Меҭ, иара излеиҩуала. Иаб Саҭ. Аԥсуаа Сааҭ ҳәагьы рҳәоит, Саҭ. Сара сааит Кавказ шьханхыҵынтә ҳәа хыс измоу иара идоуҳатә абиографиаҿы Иаӷан, Мураҭ, Маан Иаӷан иаҳзеиҭеиҳәоит 19-тәи ашәышықәса алагамҭазын, иара иҭаацәара амҳаџьырра иахҟьаны Ҭырқәтәылаҟа аиасра шрықәшәаз Нхыҵ Кавказынтә. Ашәҟәы автор излеиҳәо ала, Маанаа рхылҵшьҭра иеиуаз аӡәы Египетҟа, Мысраҟа диасуеит, Мысырҟа. Уи Мидҳаҭ Ԥашьа ҳәа ишьҭан. Уи иҷкәын Адлеи Ԥашьа Иаӷан ҳәа ишьҭан. Адлеи Ԥашьа Иаӷан аҵара ду иоуит, нас Египет аԥыза-министрс ҩынтә далырхит. Уимоу, Каиртәи амҩадуқәа руак Шар-и-Адлеи ҳәа иахьагьы ихьӡ шахыц иахуп. Иаӷан иаб Меҭ амаҵура нага иман аҵыхәтәантәи Оттомантә ҳәынҭқарра асулҭан иаҳҭынраҿы. Аха нас Меҭ Кемаль Ԥашьа Аҭаҭиурк напхгаразы иҭоз ауаажәларратә револиуциа цәқәырԥа дадгылоит. Мураҭ иаб Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутатс далырхуеит, апровинциа Румелиа ахьӡала. Аха 26 шықәсазы, 1926 шықәсазы, иуалԥшьақәа мап рцәикуеит протестк аҳасабала, аҭырқәа милаҭ еилыхратә политика даҿагыланы. Дҭадырхоит, иҿагылаҩцәа рхымҭа дадыргоит, зеилкаара уадаҩу аҭагылазаашьаҿы. Абарҭқәа ртәы инарҭбааны иҩхьеит Виачеслав Андреи-иԥа Чырыгба Мураҭ Иаӷан изку иусумҭақәа рҿы. Уажәы сара абра апауза ҟасҵоит, сааҭгылоит. Шәара зҵаарақәак шәҭип, шәгәаанагара шәҳәап, нас аҩбатәи аҟәшахьы ҳаиасуеит, аҩбатәи аҟәшагьы ус игәыԥҵәагахом, уигьы даҽа минуҭқәак, егьиқәак азаҳкып, уагьы иаҳҳәаша даара узызҿлымҳахаша епизодқәа ыҟоуп. Шәа шәшизыҟоу, иӡбахә шәаҳахьоу, нас иара ихьӡ зху афонд Виачеслав Чыргбеи Руслан Џьапуеи ирыбзоураны ара Аԥсны еиҿкаауп, иара дара ишырҭаху еиԥш ус гәаҭа-бӷата аус руртә алшара рымам, аха аҩбатәи ишәҟәгьы ҭрыжьит аамсҭа қьабз иазку, уигьы Бабков еиҭеигеит, уи ахарџь ӷәӷәаны иаҭаххеит, уи Руслан Џьапуа џьабаақәа ибеит урҭқәа рыԥшаараҿгьы, урҭқәа нас шьҭан ҳрылацәажәап. Уажәы шәара зҵаарақәак шәымазар, мамзаргьы шәахцәажәар шәҭахызар, иаартуп иахьатәи ҳаицәажәара. Сара Маиҟәаԥ Адыгеитәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аспирантура санҭаз, убри иӡбахә убра исаҳаит, аҵарауаа азҵаара ақәдыргылон, абри иҩымҭақәа зегьы аурысшәахь еиҭажәгама, аԥсшәахь еиҭажәгама, абри дызҿу жәдыруама, ҳара нас аԥсуа адыга хылҵшьҭралеи ҟазшьалеи иеизааигәоу ҳауп азыҳәа, амни аԥсуара адыгара ҳәа иаҳҳәо зынӡаск иеизааигәароуп, асаркьа уанаԥшы анхәаҽсахьа шубо еиԥш иубо ауп. Абри атәым бызшәа, атәым ҳәынҭқарра аҟны абри аҩыза аклуб аԥиҵеит, ашкол аԥиҵеит ҳәа анырҳа, даара аинтерес рыман. Уажә сзызҵаарц исҭаху, еиҳараӡакгьы ҳара ҳҟынӡа имааӡаз, макьана ҳнапаҿы иаҳамкац, иаҳҳәап, уажә шаҟа аамҭа ҵи Омар Бегәуа иусумҭақәа макьана зегь ҳнапаҟны имааиӡац. Ус еиԥш ак шьҭоума, ус еиԥш акрыҟоума, ус еиԥш иҵаҩцәа рҟын ҿырҳәала ииҳәоз, алекциа дзыԥхьоз аҟны акы анырҵан, ибжьы зну, сахьа зну, напыла ҩырак еиқәханы иҟоума, акрыжәдыруама? Ааи. Ашьҭа ҳхалар бзиан. Уасҳәоит аҭак. Ари сара ара исымоуп ари сзылацәажәо. Даара ибеиоуп иара иҭынха. Иҷкәынцәа ыҟоуп, ихылҵра, ихылҵшьҭра ыҟоуп иара анцәа имчала. Иҳагу дареи ҳареи еигәныҩра маҷны иҳабжьоуп. Уи аҳәынҭқаррагьы аусуп. Саҭамыз, уа Канада инхома? Канада инхоит, Вернон инхоит, аҩны рымоуп, раб изы рынхараҿы иҟоуп, амаҵурақәа рымоуп, агьуп, атурқәоуп. Нас иҩызцәа Марза Аттар ҳәа дыҟоуп, уи анахь шьҭан исҳәараны сыҟоуп, Марза Аттар Нью-Йорк, ну, бизнесуаҩын, агьин, абри итеориа, абри иконцепциа дахнахын, адгылара иазкыз аофис ааиртит Нью-Йорк Марза Аттар. Аԥсуа бираҟ иахаиргылт убри аофис. Уи нас исҳәоит, сара Владислав Нью-Йорк апресс-конференциа анааиҵоз аибашьраан Мураҭ ауаа иман днеит уа. Арӡынба дидгыларц, Арӡынба аԥсуа хақәиҭра дадгыларц. Аха уара иуҳәаз, Арда Енвер-иԥа, даара ииашоуп иара азҵаара, избанзар уи иҭынха маҷӡам. Уимоу, Владислави иареи ирыбжьысуаз ашәҟәқәа ара Анна Киропиан имҩаԥылгон афондаҿ, Вика Арӡынԥҳа илымоуп, агьуп, измоу рацәаҩуп иара ирыбжьысуаз ашәҟәқәа, ахаҭақәа, ахаҭаԥсаҭақәа Арӡынба ифондаҿгьы иҟоуп, аха уахь, Канада, уи Чыргба ибзианы идыруеит, дцахьеит, даахьеит, уа иара инапҩымҭақәа, уа иара ани еиҭа иҭижьыз ашәҟәқәа рнаҩсангьы, абри адинхаҵаратә ҭоурыхи адоуҳатә дунеии иалахәыз уаҩын, ашәҟәқәа изырҩуан, Израильгьы, анахь, арахь, иара итеориа адгылаҩцәа ахьыҟаз Израиль, егьи уҳәа, егьырҭ атәылақәа рҿгьы, уахьгьы ашәҟәқәа, дареи иареи ашәҟәқәа рыбжьысуан, убырҭ зегьы еизгатәуп. Избанзар, ари ҳара ҳҭоурыхуп, Кавказ, аԥсуаа ҳҭоурыхуп, ахьы иаԥсоуп, ахьырҵәа, ахьыршәыгуп, аус азутәуп. Сгәанала, уажә иаҳҳәап, џьара аӡә ддәықәҵазар ҵарауаҩык, ну, иара, ма иара Чыргба ихаҭа иҭаххозар, егьиуазар, шәҟәқәак дырҿуп, аха еиҭеиҭҵааны, еиҭеиԥшааны, арахь ҳа ҳахьгьы, ҳара ҳакадемиа, ҳара ҳинститут, ҳмузеиқәа рахьгьы џьара ианыԥшыртә иааҵатәуп, избанзар, ас еиԥш ауаҩы анцәа даҳзылбааижьҭит ҳара. Владимир Константин-иԥа, ишдыру еиԥш, шәара аус ду адышәулеит Мураҭ Иаган ишәҟәы «Сара сааит Кавказ шьханхыҵынтә». Зегь раԥхьаӡа инаргыланы ишԥашәызцәырҵи аидеиа аиҭагара, насгьы уи мзызс иамаз? Ҭабуп. Абри иара иаара ааигәахо ианалага, арахь, Владислави иареи ирыбжьысуаз ашәҟәқәа ирыбзоураны, егьины, нас лымҳаҭасқәа рацәахеит. Владислав ишәҟәы еиҭагатәуп, иҭыжьтәуп аниҳәа нахыс, ихы ианадиҵа, нас Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡарагьы ианриҭоз, Шьынқәбеи, Беигәеи, Искандери, аӡәы ҳәа Мураҭгьы иӡбахә иҳәеит. Уи абри зегьы еидхәыцланы, мҽхакыс имаз зегьы, адунеи Аԥсны аӡыргараҿ илшаз дазхәыцны, убри ауп, ус ауп ишииҭаз. Аӡәгьы убри гәыҩбара инамҭаӡеит. Избанзар, ҳара иахьа макьана цқьа дзырҳамгеит акәымзар, даҽа милаҭкгьы дрымазар, рнапы дықәыргылан дырбо адунеи ҳазырдырыз уаҩыми, иара ишкол аԥиҵеит џьара адунеи аҵан. Аха нас еиҭазгарыда, урысшәала иҭҳажьуеит, аха ԥсышәалагьы иҭыжьтәуп, иҳәеит Владислав. Дшаазшәымдыруеи иара, ари аԥсуа бызшәа, аԥсуа доуҳа, ԥсышәала, ахатәы бызшәала иҳәон раԥхьа иргылан, априоритетқәа зиҭоз абызшәа, ахатәы бызшәа. Нас аӡәы иҵеиҳәо, ус исыздырам, иара ихаҭа ус дазнеиуа, аха дсыԥхьан снапы ианиҵеит. Уи уара умч ақәхар ҟалап, егьип, иҳәеит. Сеигәырӷьеит, аиашаз, сгәы ҭнагеит. Сагьшәеит хәыҷык, избанзар, хылҟьа-ҿылҟьала акәын ишыздыруаз, аха нас анапылаҩыра акәын аԥхьа иҟаз иансырҭа, аурыс текст. Саԥхьеит ишыссирыз, агениалтә моментқәагь шалаз збеит, аха аҳәоуртәашьа, ахәыцшьа, нас уа изеицәааӡ ари аԥсуа етикет аҿы макьана аларҵәара змам абзиабаратә мотивқәа ыҟоуп. Уи иара дацәыԥхашьа даҟаӡамызт. Уи дшаҳаракыз идыруан, уигьы ихы ихазина иҭон, егьигьы ихы, дуаҩ дуун. Абзиабаратәы далацәажәома, хәыҷык ираргамацәама, уи ҳара ҳус иалоу, уи иара дуун, дышәҟәыҩҩын, дфилософын, иара азин иман. Владислав урҭқәа ибеит, уа уадаҩрақәакгьы ҟалар ҟалап, аха егьи иҳәан. Нас урҭқәагь сымч рықәхеит. Авагылашьақәа ами ани аргама иузымҳәақәо, уи иасҳәеит, нас абас умбо, умбо, иҳәеит, ҳбызшәа иалымшогьы аӡам, егьи, уигьы уԥшааит, егьит, иҳәан, сгәы шьҭихит, сгәы шьҭихын, шьыжьла сгыланы, шьыжьла, сааҭ 6 рзы сангылоз аан, сҽадсылырхалар, ауаа ԥшуп, егьиуп, нас иара иаара, егьи иақәшәаргьы сҳәан, ҩымзи бжаки рыла еиҭазгеит сара. Ну, иаргьы уажәы том дуӡӡак ыҟам, аха 200 инацны даҟьа ами. Шьыжьла, еиҳарак шьыжьла сгылон, шаанӡа сыхшыҩ иаҳа ицқьахоит сҳәан, абзацқәа какала, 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 санамшьҭуазгьы ыҟан, аха нас иааимшәон џьара, саман ицон ԥхьаҟа. Абас ала, са сбызшәагьы иахәеит. Ҳзышьцылам астиль ала аус ҳнаруит, иахьагьы исыҟоушәа збоит, иаԥхьақәазгьы имаҷӡам. Владислав инаганы адәқьанқәа рҿгьы иҟашәҵа иҳәеит, ауаа ԥхьаатә, уара уаҩ дуны дҳамоуп иҳәан, аҿар иргеит, аиаша азыҳәан, аҿар, са издыруеит иаԥхьаз, нас ара Мураҭ идунеихәаԥшра адгылаҩцәагь ҟалеит, иара Аҟәагьы иҟоуп, астудентцәа рыҩныҵҟа, анахь, арахь, нас нхыҵ-аахыҵ. Са издыруеит, ара Марина Гырԥҳа лоума, Лина Чԥҳа лоума, егьиума, абас абри Мураҭ иӡбахә ала икәша-мыкәша иахьагьы ацәажәарақәа бзиақәа рҿианы ирымоуп. Ашәҟәы аус анадышәулоз аамҭазы усҟан Мураҭи шәареи лабҿаба шәеибадырхьазма? Ашәҟәы анеиҭазгоз Мураҭи сареи ҳазеибамдырӡацызт, дмааӡацызт. Аха данаа, нас, абас, абас ашәҟәы, ԥсаҭа бзиахааит, уи џьара исҳәоит, ацәагьы ссиршәа иҟарҵеит, абри ааигәа ачымазара бааԥс даҳцәагеит, асахьаҭыхҩы хазына Ҟаитан Ҭемур, убри иоуп иҟазҵаз иара ацәа. Уи акалашәа дхәыцуан иара асахьаҭыхраҿы, ижәдыруеит, иара ихәыцшьақәа акалашәа иаан, ани Мураҭ итәы даԥхьар акәхеит, ус излаиҵоз асахьаркыратә ҩычара. Даԥхьан иаргьы дархыт, игәархыҭхыҭит. Абри игәыхыҭхыҭрагьы егьи зегьы еидкылан, нас ацәа ԥшӡаны егьины цәырҵран иҟалеит убри аҭыҵра, иара изынгьы акраҵанакуа иҟалеит Мураҭ изы. Нас ҳаибадырт уимоу, Афон аҳаԥы дҭаагалан, саҭамыз, схәыҷқәа ртәоуп исҳәо, ԥсуаҵас иашамзаргьы ҟалап, аха урҭгьы сыцын, ҩыџьа, еиҳаби еиҵби. Даргьы ҳацны ҳашцоз, шәаала, егьи дыжәбап уаҩ ду сҳәан, англыз бызшәагьы рдыруан, егьиуан. Ҳашнеиуаз абри уа очеркк зҩит, эссек, убра исҳәоит уи атәы. Иҵәырҵәыруа абри илеиуаз аҩныҵҟа, аҳаԥы аҩныҵҟа илеиуаз ақәыршыҩқәагьы ирыхҟьаны ицәаакхеит абри амҩа. Аиасырҭақәа рҿы ацҳа хҵәырырҭан икалашәа иҟалеит. Ҳаԥхьа дгылан дышнеиуаз дықәҵәрааит Мураҭ. Аха ҳаилаӡыӡеит, дхәыҷума ари, џьара акы ихьыр, башоуп, ҳҭахеит ҳҳәан. Иақәшәан абри ахәыҷқәа, асасҭәқәа, наҟ-ааҟ имахәарқәа дҭарсны дааныркылт. Ус иҳәеит иара, егьанысҵеит. Арҭ ухәыҷқәа ракәӡам са снызкылаз, иҳәеит. Анцәа ибан, ухәыҷқәа рыла ԥааимбарцәаны исзааишьҭын, сныркылт ҳәа абас идикылт. Саргьы сгәарԥшааит, сгәархыҭхыҭит. Ус нас ана-ара аицәажәарақәа рҿагьы, нас ушьҭан исҳәоит, Заур Чычбеи иареи реицәажәара уи хашҭра ақәымкәа инхеит. Иаԥхьахьоу среиуоуп, аха иеилыскааз абри абриоуп ҳәа аҳәара сцәыуадаҩуп акада, еиҭаԥхьара шысҭаху. Убри ада. Ари адоуҳатә бзарӡы бызшәала, даҽакала иуҳәозар, екзегетика бызшәала ишьақәгылоу ари аԥсҭазаашьеи ихәыцшьеи шәара иахьынӡеилышәкааз, лҵшәақәас убри аилкаара шәара хаҭала шәара лҵшәақәас ишәынаҭеи, нас ҳауаажәлар рзыҳәаны иарбан лҵшәақәоу абри аилкаара, Мураҭ иеилкаара иҳанаҭо? Абри даара иашоу азҵаара ақәыргылеит, Дмитри. Сара хаҭала аԥсуаҵас сааӡеит абри аҩымҭа. Доуҳала сааӡеит. Избанзар, уажә иаҳҳәап, Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» иамԥхьац уаҩшәа аам, бзиа ижәбоит, избанзар, агәаҟрақәа зегьы Кавказаа, Нхыҵаа, Аахыҵаа иссиршәа, иџьашьахәшәа иаарԥшит, аха ҳара абри ҳара иахьагьы иҳагу, иахьагьы абра ҳҳәынҭқарра шәарҭарақәа иҭагылоу, егьи тенденциақәак ҳамбо абри, мзызс ирымои абри ашәарҭақәа иҟоу аҳәынҭқарра ахьчараҿ? Адоуҳатә хылҵшьҭра, адоуҳатә хьышьҭра ацәыӡра ашҟа ҳхьазырԥшуа аусқәа анцо, ажәлар ҟәышуп, ажәлар рцәа иалашәоит. Оо, иахьакәым ҳхы ҳархазар ҟалап ҳәа. Иарбан уи адоуҳатә хьышьҭра? Ҳара ҳаԥсуара, ҳара ҳдоуҳатә дунеи, ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳхымҩаԥгашьа, ҳара ҳныхақәа иҳаҵарҳәо. Абарҭқәа хьаас иҳамкуа ҳалагар, иахьакәым аганахь џьара ҳгылан, иахьакәым џьара ҳхьаԥшуа ҳалагар, ҳара ҳтәы ҳацәхьаҵны, ари гәҽанызаара бааԥсуп. Ари адгьылгьы иаднакылаӡом иара. Аԥсабарагьы иаднакылаӡом. Ҳара ҳаԥсабара алаԥшгьы ҳхуп, уи ҳазгәаҭом аха. Ҳашьхақәа рылаԥш ҳхуп, ҳамшын алаԥш ҳхуп. Убри аҟынтә ҳара абанс-абарс ҳәа иахьа абрахьынтәи ҽа дунеик аҟынтәи, ҽа тәылак аҟынтәи иҳадыргало ҳәа акәымкәа, ҳара ҳхьышьҭра ҳақәланы ҳцароуп. Мураҭ ироманқәа рҿы убри ахьышьҭра, убри арахәыц ԥымҵәаӡакәа нахьхьинӡа игеит. Ҭырқәтәылагь дыҟан, ҽаџьарагь дыҟан, Римгьы дыҟан, Берлингьы дыҟан, Канадагь днанагеит, аха убрагьы идоуҳатә хьышьҭра мырӡӡакәа ԥсра зқәым амҩа дықәлеит. Убыс исыдыскылеит сара, избанзар, ани ус иаҳҳәап, романк уаԥхьа анааинықәуҵо иҟаз акәӡам, ари ицагьы еиҭагаҩын сара, ус сылаԥш цқьа иазмырхакәа, сагәыламлакәа авысшьа сымаӡамызт. Иҭысҵаар акәын зны. Атекстгьы иҭысҵааит. Атекст аҭҵаараҿы сара избеит, ари доуҳатә мҩоуп. Доуҳатә хеиқәырхаратә мҩоуп. Убри аганахьала даара исыхәоит, еиҭаҭыжьтәхоит, хымԥада. Еиҭаҭыжьтәхоит, аҿар аԥхьар сҭахуп, аҿар ааӡоит. Нас иара абас сентенцианы иҟаӡам. Хшыҩрҵаганы, идидактиканы иҟаӡам. Ахы иақәиҭны иҩуп, уара. Ишәасымҳәози ԥхьан ҳаиаанӡа ауниверситет аҿы аконфликт иоуан, аҵара ахьиҵоз амедицина аганахьала. Сымссақәак ирыхҟьан, хәыҷык ивалошәа рбан, уи ивалар иуӡомызт, тапанча аатыхны Стамбул иаларгьежьуа исыман зқьҩык, иҳәеит. Иҟаӡамзаат, ус 100-ҩык ракәзаат, 10-ҩык ракәзаат иалиргьежьуаз, зқьҩык ҳәа гипербола инарҳәазаат, аха иара аԥсуа хаҵа ихымҩаԥгашьа ҳәа уи аганахьала уигьы ӷәӷәами, уигьы иазхәыцтәыми, абри ахыларҟәра, ҽаӡәы иҿаԥхьа, ҽа ҳәынҭқаррак аҿы соуп ҳәа аӡәы ишәшьыра иҽыҵакны акәымкәа, ԥсуаҵас адәы дықәын, игәы ҭыганы. Убырҭқәа, ажәакала, иахьурхалак, иуанаҳәо рацәоуп. Ари, са сгәанала, ҳуниверситет аҿгьы идырҵалатәуп, ахрестоматиақәа ирылаҵатәуп, ас еиԥш аҩымҭақәа абаҟоу, иҳамоума ус ирацәаны? Иҭҵааӡам макьана ажәытә Аԥсны иагәылҵыз, иалҵыз афырхацәа, Маршьан, Хаҩа Маршьан дыҟан, угәалашәоит. Абри Руслан Гәажәбагьы сниҳәо саахьеит, Инаԥҳа Кьагәа. Убырҭ фырхацәан, хацәан. Абџьаргьы ркын, еибашьуан. Жәабжьк ыҟоуп, Маршьан Хаҩа дшаауаз ачмазарақәа ааизан, ҳабацари, иаҳшьрыда, иаҳфарыда, иҭаҳархарыда, ишеилацәажәоз убра дрықәшәеит. Чмазара бааԥсык, сара Хаҩа Маршьан иҿы сцоит, убри сара ҭасырхоит ҳәа абас. Абри уажә сала, абри са сышәҟәы аԥсуа лакәқәа иҭсыжьыз Москва, убра игылоуп иара. Изхысҳәаауа уажә сҽалазгылар сҭахым, аха амистика рацәаны излоу афырхацәа Аԥсны иалҵхьеит. Убри иагангьы убырҭ рымҩа дықәын. Абри арелигиақәа рыла, амистикала иӡрыжәны, аԥсуа қьабз убранӡа ихагалан иҟазҵаз ари, ҳәарада, даара аиҭыԥ ду аԥсуа культураҿы. Иашоуп, иашоуп. Абри аганахьала узҿу даара ус ду. Иҵегь иҟаҳҵақәаша ирацәаӡоуп даара абри аганахьала. Даара сықәшаҳаҭуп. Нас, Игор ихаҵкы, иара иҩуеит, уи игәалашәо сыздырам, Нарҭаа рҭоурыхгьы ибзианы далацәажәон, Мураҭ иаҟан. Нарҭаа закәыз, Нарҭаа ани ас идауаԥшьқәа нагьы, иашоуп урҭ, егьи, аха рдауаԥшьреи рхьыӡрацарақәеи егьи ртәы мацара акәымкәа, доуҳала иныҟәыргоз ахәарҭарақәа, доуҳалатәи раҳаракырагьы акалашәа далацәажәон, зегь шалацәажәо акәымкәа. Ус иџьоушьап, иара нахьхьи џьара амҳаџьырра иахәларшәыз ауаҩы рыцҳа, абарҭқәа зегьы абра аҵарауаа аҿуп, зны-зынла урҭ гәынхәҵысҭала иҭырҵаахьоу рацәоуп, аха дара ирызгәамҭаз иара игәаҭаны Нарҭаа ртәгьы далацәажәо убысшәа иҟаҵоуп. Иашаны иазгәоуҭеит. Абра шәцәажәараҟны ишәҳәеит иара адинқәа рҭоурых ҭиҵаауан ҳәа. Ус еиԥш иаҳараку иҵаулоу ауаҩы днадыххылан аԥхьа иибаз агага абриоуп ҳәа иҳәо дааӡам, хымԥада зегь ҭиҵааҵәҟьеит. Аха иаҳҳәап, иахьа уажәраанӡа иԥсы ҭаны абра дҳамазҭгьы, убри зымҩылихыз, иадгылаҩыз ҟалап ҳәа шәызҳәома шәара еиҭажәгаз, иаҳәаз, ами адоуҳатә хшыҩҵак иааирԥшуаз, аԥсуацәа ҟәынны, акавказцәа ҟәынны, адунеи аҟын ус баша иҟалаӡом, зқьышықәсала ҳара ҳажәлар иаԥырҵаз, иагьа аамҭа царгьы мап шацәимкуа убаратәы иҟоуп иара ишеихеиҳауаз ала, ҽа хымҩаԥгашьалагь. Иаҳҳәап, убыс еиԥш хырхарҭақәак иҵегь ажәлар зыршанхоз аԥиҵоит ҳәа шәызҳәома? Сгәанала, иашоуп уи, иара арахь данцоз иҳаиҳәеит, нанаскьагоз. Мышкызны арахь даара шиҭаху Аԥсныҟа. Арӡынбагьы иеиҳәеит, егьит, изицҳаит. Абра Афон аума, егьума, џьара абра нхарҭа ҭыԥк иԥшааргьы цәгьа ибомызт, уи аҵыхәалагьы ацәажәарақәак ҳаман, егьин. Ара дааны адервиш ҳәа ишьҭан иара, ари анцәа имадаз ауаҩы, днаиааиуа Аԥсны дналсуа, уимоу ауниверситет аҿгьы лекциақәак дрыԥхьо дҳамазҭгьы, хымԥада, иара иныррагь ҟалон, иҟаиҵозгьы рацәон, рацәахон, иҵегь ииҩышазгьы рацәан, уи ииҩқәаз инеимыгӡакәа имоу аусумҭақәагьы макьана иҭҵааӡам. Иара изку адиссертациагь ҟалароуп, иаша уҭахызар. Изыҩуа са сидгылаҩуп. Изхысҳәааз, Мураҭ ҳәа ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуа Нхыҵ Кавказтәи адоуҳатә ԥсҭазаараҿы ироль ҷыдала иалукаартә абас дҟалон. Насгьы убри сазнархәыцит ассоциативла, абри Ачачба рыцҳа ԥсаҭа ду, сахьаҭыхҩы дуӡӡа иааз, нахьхьи Париж азаарыгӡа адунеи иалахәыз, Мариинтәи, Александриатәи атеатрқәа рҿы сахьаҭыхҩы хадас ирымаз Александр Константин-иԥа Чачба нахьхьи џьара адгьыл аҵан, уа дыԥсгәышьеит. Арахь саажәга, арахь саажәга иҳәон иара еснагь, ишәгәалашәо, нас Боча Аџьынџьал иԥсаҭа бзиахааит, уи дашьҭалт, уа иацхрааз, уа ирацәаҩхеит, егьит. Аха Ибе иоуп иааргаз, нас уигьы анцәа иџьшьоуп. Ара 80-тәи ашықәсқәа рылагамҭа азыҳәан дааганы, ара иамардеит иԥсыбаҩ. Аха Денис имоуп жәеинраалак, Чачхалиа, ишәгәалашәозар, «Аҵыхәтәантәи иуасиаҭ», Ачачба. Аи, ԥсыуала бжышк сгәы инықәԥсоз, аԥсра зыԥсоз иҳәом, акалашәа иҭазгеит сара, Денис исгәаԥхеит, иҳәеит, ԥсышәа, урысшәала иҩын. Изхысҳәааз, убарҭ ҳара ҳхыбаҩқәа, адуқәа, уахь иҟақәоу, рызегьы арахь рыбаҩоума, егьоума, нас ирыдҳәалоу зегьы арахь Аԥсныҟа, Аԥсны аҭоурых иазырхынҳәтәуп. Мураҭ иаӷан аԥсуа-адыга диаспора дахаҭарнак дуны дцәырҵит. Уи ихәыцшьеи ихымҩаԥгашьеи акырӡа ирныԥшит ирҵаҩы, ԥхьангьы исҳәеит, идоуҳатә ԥыза, апоет, аҭоурыхҭҵааҩ дуӡӡа Омар Бигәаа инырра, ихыԥша, идунеихәаԥшра, иҭоурыхтә шәышьҭрақәа. Дидыруан афранцыз ҵарауаҩ ду Диумезиль, Џьорџь Диумезиль иара еибадыруан Мураҭ. Иара излеиҩуала, Чыргбагьы, академик Чыргба Виачеславгьы излеиҩуала, Диумезиль дицны Анатолиатәи ақыҭақәа рҿы инхоз аԥсуааи аубыхқәеи ачерқьезқәеи дырҭааит. Шәа шәазхәыц Диумезили иареи реигәныҩратәы. Уигьы дара анныҟәоз ирыцқәозгьы шьоукы ыҟазар акәхарын, ҳадиаспора еиуоу избаз, изаҳаз ӡәыр дыҟазаргь сеидру. Иаӷан аҵара бзиа иоуит, аха иара иҟыбаҩ ҷыдала иааԥшит аспорт аҿы. Ҭырқәтәылатәи амилаҭтә лига даланы, аҽыбӷаҟазаратә лига даланы, профессионалтә ҽыбӷаҟазаҩык иакәны, уаҩы имбац ақәҿиарақәа ааирԥшуеит адунеи зегьтәи аицлабрақәа рҿы. Убас, 1936 шықәса рзы Берлин имҩаԥысуаз Олимпиатә хәмаррақәа рҿы дчемпионхеит ҽыла аҵәыргыла ахыԥараҿы. Иацлабҩы Кастилиани ҳәа дыҟан, ҽыбӷаҟазаҩ, убри иаԥигеит, Мураҭ даиааит. Адунеи зегь дачемпионхеит. 92 шықәсазы иара иаԥшьгарала иаԥҵахеит ҿырҳәалатәи атрадициа қьабз, аамсҭа қьабз анҵара, аӡыргара иазкыз афонд. Уи ашьҭахь, уи шьаҭас иаман қьабз асистема иара Мураҭ иҳәаақәҵашьақәа. Афонд аус ауит Америка Еидоу Штатқәа рҿы, Канада, Израиль, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы, егьырҭ атәылақәа рҿы. Ишәҟәқәа еиуеиԥшым бызшәақәа рахь еиҭаргахьеит иара. Аԥсынгьы, ԥхьан ишысҳәо еиԥш, нас анцәа иџьшьоуп, ааигәагьы иҭыҵит Попков иеиҭагамҭа, аамсҭа қьабз иазку аусумҭа ҿыц ани адоуҳатә биографиа анаҩсангьы, уа Виачеслав Чыргбеи Руслан Џьапуеи рџьабаа ыҟоуп. Афонд иҭнажьит имаҷымкәа ашәҟәқәа, урҭ иреиуан аԥсуа қәранҵыра ду амзызқәа ирызкызгьы. Мураҭ англыз бызшәахь еиҭеигеит иналукааша ҩыџьа асуфи поетцәа. Иара ихаҭа еиҭеигеит. Гаиби Иунус Емреи, асуфитә философиа ашьаҭаркыҩцәа ируаӡәку. Аԥсны жәлар 1992 шықәсазы ақырҭуа агрессорцәа анақәла, Мураҭи уи иҩызцәеи акырынтә апротест ҟарҵеит ООН ашҟа. Ҭынч дтәаӡамызт. Ауаа иман. Америкатәи, Канадатәи, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рышҟа ашәҟәқәа иҩит. Афонд қьабз иаман ахатәы хаҭарнакра Нью-Иорк, уи сҳәахьеит. Владислав Арӡынбеи Мураҭ Иаӷани раԥхьатәи реиқәшәара ҟалеит Нью-Иорк, Аԥсны анапхгаҩы ипресс-конференциа анымҩаԥигоз. Нас аибашьра ашьҭахь Аԥсны еибабеит, аибашьра анеилга, Владислави иареи. Рацәак такәы аамҭа изымеицәажәеит, аха аицәажәара рыман. 2001 шықәсазы ара дааит иара аибашьра ашьҭахь, Мураҭ. Раԥхьатәи иаароуп ауаҩы ианааилга. 2001 шықәсазы Мураҭ Иаӷан иԥшәма ԥҳәыс Мези Гогәуа ԥҳа дицны, 2001 шықәсазы, ишысҳәаз еиԥш, ара Аҟәа иаауеит, ианашьахоит аорден Ахьӡ-аԥша, уи атеатр аҿы ажәлар еизганы, пату ақәҵаны, абас иҟашәҵароуп, иҳәан Владислав, убыс иагьыҟалеит, аорден ианаршьеит. Араҟа уи дрыҿцәажәеит усҟан адәныҟатәи аусқәа рминистрс иҟаз Сергеи Шамба, аԥсуа иашахаҵаратә уахәама напхгаҩы Виссарион Аԥлиа, Заур Чычба, Дыдрыԥшьныха аныхаԥааҩ, асахьаҭыхҩы афилософ Гиви Смыр, иара убас иуацәа, иҭынхацәа. Мураҭ Аԥсны даныҟаз иааигәа-сигәа иҟан, ихаҵгылон, насгьы аҳәаа аихыгараҿы аџьа ӷәӷәаны ирбеит Гиви Дапуа, Анна Киропиан. Мураҭ иааигәа-сигәа иҟан иара убас ихылҵшьҭра иеиуоу Маанаа, Виолетта Маан, Ҟәыруа Фазлыбеи, егьи инеины данрыбоз иахьеиԥш исгәалашәоит. Мушьни Лашәриа ааигәа Мураҭ иаӷан изкыз поемоуп уҳәо аҟынӡа ажәеинраала «Бзиа даҳзаԥхьеит», иугәалашәозар, Арда, дибахьан, иара изку ажәеинраала аԥиҵеит. Иара убас адоуҳатә автобиографиа «Сара сааит Кавказ шьха нхыҵынтә», нас, Попков, нас уи Фолкнерраа еиҭазгахьоу аиҭагаҩ дуӡӡа иоуп еиҭазгаз, аҩбатәи ишәҟәгьы иҭыҵызгьы уигьы Попков иоуп. Сара ибзианы исгәалашәоит абри аепизод, ҷыдалагьы Заур Чычбеи Мураҭи, Мураҭ Иаӷани Аҷандаратәи реицәажәара ҟазшьа. Заур Чычба дшааз жәдыруан, Игор, уара дудыруан, асас, журналистцәа неимагьы, унаԥшы-ааԥшаанӡа астол рхианы, аишәа рхианы иҟарҵон. Астолқәа рышәшкәакәа ақәыршәны ԥхынран, убра ҳидикылеит ачеиџьыка напы иқәыргыланы. Иааибабеит убырҭ, ихаан еибамбацыз ҩыџьа ауаа, наунагӡа жәытә аахыс еибадыруашәа убыс акәын ишеицәажәоз. Аганахьтә игылан ирзыӡырҩуаз имбарц залшомызт ҩыџьа аԥааимбарцәа реигәныҩра, рыԥсабаратә ҟәыӷара, динла рацәак шеизааигәамызгьы, адин ҳәа закәи, нас, Заур амырҭаҭра, нас, ус ами, жәытәтәи аԥсуа ҵасқәа ракәын иныҟәигоз. Аиеи, аха аҵабырг, аиаша, аҩыџьагьы изышьҭаз аиаша, аԥсуара, адацԥашә, адырра, аганахьала ражәа хәыц еиҟәнаршәон аҩыџьагьы. Нас ари Мураҭ рацәак, акык-ҩбак ракәын ажәақәа ԥсышәала ииҳәоз егьиуаз, аха аиҭагаҩ дицмыз, аттаттаҳәа еиҭаргон. Араҟа иубон аԥсуа етикет, аԥсуа жәытә еихаҵгылашьа, иара убас схаҿы инхеит Гиви Смыри Мураҭи Афон ҿыц, убри аҳаԥы аҿаԥхьа џьара еиқәшәеит, реиниара иацыз аԥсихологиатә ниуансқәа, излацәажәоз азҵаарақәа рҿы гәынхәҵысҭала реилибакаара иҟан, иахьеицәажәоз еимаркуазгьы, еиҿаркуазгьы, аха ҩыџьагьы раамсҭашәара ҟазшьақәа цҳакы еицырнагон, мистикала иҭәу еилкаарақәак рышҟа икылибагон, зегь реиҳа еидызкылаз дасу рынцәахәқәа ракәын. Иџьоушьартә иҟаӡам Мураҭ Иаӷан идоуҳатә автобиографиа данаԥхьа, ахәшьара ҳарак шаиҭаз иара игениалтә ҩаӡара аҟнытә игәаҭаны, иналукааша адунеитә мҽхакы змоу ҳашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер. Абар иара Фазиль Мураҭ ишәҟәы иациҵаз ажәақәа рҿы иаҳәо. В 40 с лишним лет Мурат Яган, уже обременённый семьёй и детьми, почти нищий, перебирается в Канаду и начинает новую жизнь с топором в руке, как простой рабочий, строитель. В чём загадка этого рывка в неведомое? Фазиль иоуп изыҩуа. Не будем ломать голову. Нередко мыслящие люди, ища выход из духовного тупика, так пытались переписать свою жизнь заново. И ему всё удалось. Трудами своих рук он добился материальной независимости, а силой духа создал оригинальное учение, помогающее человеку жить. В его учении органично слились элементы христианства, суфизма и абхазской народной мудрости. Рыхԥагьы: элементы христианства, суфизма и абхазской народной мудрости рсинтез, реилаҵәара злалиршашаз мҩак иԥшааит. Говорят, у него немало последователей в Канаде и Соединённых Штатах Америки, и подробно о своём учении он пишет и в других своих книгах. Ари абас ала Фазиль идикылт. Нас сара издыруа, уи уа иҩуеит иара абни аҽыбӷаҟазаратә олимпиада дуӡӡак ахьцоз, аиԥхныҩлара ду ахьыҟаз, иҽы шьацәхныслеит. Афиниш аҿы днаӡаанӡа ишьацәхныслеит. Мураҭ иқәҳаит аҽы. Уа иаарԥшуп иара иҩны. Иқәҳан, ирҳәарах имыхәо дҟанаҵеит. Ирҳәарах абас ицәеижьы иахьыԥжәаз еидкыланы изнапыкала, егьи инапала ҽыжәлан еиҭа, аҽы каҳаит, аха иҩаҵхахеит. Дақәтәаны, аҵыхәтәанынӡа даҵахан акәзаргьы, ԥсуаҵас аҵыхәтәантәи афиниш аҟынӡа днеит. Убри аарԥшуп иара ихаҭа. Абри иахьиҩыз мацара азыҳәан ддуӡӡоуп, иҳәеит Искандер, абри асиужет мацара азыҳәан. Изхысҳәааз, абас иҟоу уаҩын, иара убас иаӷан иӡыргаҩцәа ируаӡәку, ҩԥхьан исҳәахьеит, Руслан Џьапуа ибзоураны аԥсуа ҟәыӷа ду ишәҟәқәа дрыԥхьеит еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩы Анатоли Ким. Уи абазаҿгьы, абри ҳазҭоу ателехәаԥшраҿгьы иадырбеит. Ким шәҟәыҩҩы дуӡӡоуп, Фазиль иҩызцәа дреиуан. Уи ахәшьара ҳарак диҭеит. Мураҭ Иаӷан итеориа анырра ду, амҽхак ду аиуит ҳазҭагылоу аамҭаз, Нхыҵ Кавказ, уи аринахысгьы аҿиара аиуроуп ашьхаруа жәларқәа рмилаҭтә ԥсихологиа знапы алаку аҵарауаа, аинтеллигенциа рыҩныҵҟа, аҿар рыҩныҵҟа. Заур Џьане, ԥхьан исҳәон, адыга хабзеи, орк хабзеи ҳәа изышьҭоу асистемақәа ирныԥшуа, ирԥшнырбо рацәоуп Мураҭ итеориаҿы, Мураҭ иконцепциаҿы. Иҭыҵит ашәҟәгьы, иара Џьане ишәҟәгьы уи иазкны. Абра иара убри ала ихсыркәшоит иахьатәи слекциа, Џьане ииҩуа. Параллельно с этим, в период с 83 по 13 год, Мурат Яган, один из последних живых носителей морально-нравственной традиции, публикует серию трудов, посвящённых детальному описанию и анализу учения Хабзе на основе собственного воспитания, обучения и опыта. Его работы, которые в настоящий момент уже переведены на испанский и португальский языки, проливают новый свет на место, роль и значение Хабзи в черкесской цивилизации. Абас ала Заур Џьане дихцәажәоит Мураҭ Иаган ус Нхыҵ Кавказ ихцәажәақәо аҵарауаа, аетнографцәа, аетнологцәа, афилософцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа рхыԥхьаӡара иазҳауа иалагеит. Хашҭра иқәымзаат, ихьӡ кашәара ақәымзаат Аԥсны аҵеи ду Мураҭ Маан Иаӷан.